Oke, selamat siang rekan-rekan semua. Alhamdulillah dalam kesempatan Jumat 12 April 2019 pemilihan presiden di KJRI Jeddah. Ini dia. Pemilihan presiden. Antri panas-panasan di siang hari waktu habis Jumat. Ini dia disuarakan. Ini di Konjen KJRI Jeddah. Di KJRI bukan di Konjen. Kami sedang menyiarkan langsung para pemilih yang antri. Taib, maaf miskin. Ini dia banyak yang menyuarakan 02, walaupun 01 itu hak masing-masing, hak individu. Suaranya mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh kami ngomong sebentar aja? Boleh kami ngomong? Oke. Ini dia pemberitahuan dari PPLN TPS 1 dan Ketua Panwaslu. Ya, tidak saat beliau ngomong, tolong jangan ada teriakan apapun. Kita akan melakukan pesta demokrasi. Kita seneng-seneng, Pak. Oke, tolong tidak ada pertanyaan, tidak ada interupsi, Pak ya. Setuju? Oke, mohon kami persilakan Ketua PPLN. Oke, kembali. Silakan, ayo pengumumannya, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, mohon tenang Bapak Ibu sekalian. Kita sudah rapat dan menghasilkan sebuah mufakat bahwasanya untuk calon pemilih DPK daftar pemilih khusus yang di awalnya adalah 1 jam terakhir. Ya, nah setelah kita rapat dengan TPS 1, 2 bersama saksi bersama Pak Panwaslu, diputuskan bahwasanya kita bagi yang DPK diizinkan untuk memilih sekarang dengan syarat yang pertama kita prioritaskan adalah untuk DPT yang membuat perundangan dulu. Ya, jadi yang diprioritaskan saat ini adalah yang mempunyai surat undangan yang terdaftar di DPT LS yang namanya sudah ada kita print. Jadi bagi Bapak Ibu yang belum terdaftar, ya, yang akan memilih sebagai DPK daftar pemilih khusus, kita sepakat kita mulai jam 3. Kita kurang 20 menit lagi, sabar Bapak Ibu, sabar. Oke Bapak Ibu sekalian, demikian untuk menjaga ketenangan, kita bagi kesempatan bagi Bapak Ibu untuk 20 menit lagi, lebih kurang. Oke. Demikian kami sampaikan, mungkin ada tambahan dari Pak Panwas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Ibu yang berbahagia, calon pemilih, maka sekali lagi DPT dipersilakan masuk ke gelanggang arena pencoblosan. Yang kedua, DPK diberi kesempatan, padahal sebenarnya secara undang-undang itu ada persyaratan yang sangat ketat. Satu jam terakhir membawa identitas dan masih tersisa suara-suara. Namun melihat dengan keadaan yang sangat urgent, kami panitia pengawas pemilu bersama keamanan dan PPLN
berikut KPPS sebagai penyelenggara saat ini, yaitu memberi kelulusan elastis, yaitu pada pukul 3 dipersilakan nanti masuk secara tertib.